Bonjour, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, je vais vous lire le poème La chanson du mal-aimé de Guillaume Apollinaire. La dédicace à Paul Léoto assure que le poème, achevé en 1903, a attendu 6 ans sa publication parmi les manuscrits de Mercure de France. Complainte de la mauvaise chance, il trouve son émouvant contraste dans les derniers vers publiés de l'aveu de poète, La jolie rousse, chant d'espoir qui termine le calligramme. En réalité, Apollinaire revit ici et confond les deux voyages qu'il a faits à Londres pour reconquérir Anne Playden, mais en vain. 59 quintiles composent sa chanson, qui comporte des disparades surprenantes et même choquantes entre les deux sommets de l'ouverture et du final. Mais l'analyse révèle un enchaînement subtil des thèmes, qui traduisent des étapes diverses et les mouvements incontrôlables d'un désespoir de plusieurs mois, dans une âme capable d'éprouver toutes les nuances et de rendre tous les accents d'une seule douceur. Un soir de demi-brume à Londres, le poète a rencontré dans les rues le fameux le faux amour, puis, hanté sans le dire ici, mais confère vers c'est de corps de chasse, par l'ombre de Thomas de Quincey à la recherche d'Anne, il croit reconnaître Annie dans une femme qui sort d'une bouche et le fuit, qui sort d'un bouge et le fuit. Il rêve alors à de belles fidélités. Lorsqu'il fut de retour enfin, dans sa patrie le sage Ulysse, son vieux chien de lui se souvint, près d'un tapis de haute lice, sa femme attendait qu'il revînt. L'époux royal de Sacontale, las de vaincre le se réjouit, quand il la retrouva plus pâle, d'attente et d'amour yeux pâlis. Caressant sa gazelle mâle, j'ai pensé à ces rois heureux, lorsque le faux amour et celle dont je suis encore amoureux, heurtant leurs ombres infidèles, me rendirent si malheureux. Regret sur quoi l'enfer se fonde, qu'un ciel d'oubli s'ouvre à mes yeux. Pour son baiser les rois du monde seraient morts les pauvres fameux. Pour elle eussent vendu leur ombre. J'ai éverné dans mon passé. Revienne le soleil de Pâques, pour chauffer un cœur plus glacé que les 40 de Sébaste, moins que ma vie martyrisée. Mon beau navire ô ma mémoire, avons-nous assez navigué dans une onde mauvaise à boire, avons-nous assez divagué de la belle aube au triste soir. Adieu, faux amours confondus, avec la femme qui s'éloigne, avec celle que j'ai perdue l'année dernière en Allemagne et que je ne reverrai plus. Voie lactée aux sœurs lumineuses dans des blancs ruisseaux de Chanaan et des corps blancs des amoureuses, nageurs morts, suivrons-nous d'Aran ton cours vers d'autres nébuleuses. Sakuntala, Sakuntala, épouse du roi Dushmanta dans la littérature hindoue. Sébaste, allusion aux soldats romains martyrisés par le froid à Sébaste pour leur foi chrétienne. En Allemagne, vers qui date exactement le poème. Nébuleuse, cette admirable strophe constitue ce que l'abbé Brémond nomme dans son Racine et Valérie un talisman, c'est-à-dire une formule poétique irradiant magiquement toute question de sens logique mise à part. Merci d'avoir regardé. Au revoir.